Oke, okay, mari kita berfungsi serba sedikit mengenai proton Wira katanya dia punya api plug nomor 3 tidak keluar dan sekarang ini sudah oke okay, eh. ya, oke? Okay. Jadi cuma kita akan berfungsi sekiranya terjadi sekiranya uh, salah satu plug oke? Okay, tidak mengeluarkan api ataupun dua plug tidak mengeluarkan api. So ini adalah sistem elektronika. Eh. Uh, dia wira ini sudah masuk ke sistem elektronik, bukan macam carburetor, Oke, okay? sebab dia ada foil, dia ada foil. Oke, okay? kita akan tutup ini dulu supaya lebih jelas. Oke, okay, baik. Jadi seperti mana yang saya katakan, saya, kita akan berkongsi serba sedikit permasalahan yang dihadapi oleh Proton Wira. Ini adalah Wira Injection, oke? Okay, Wira Injection, di mana dia ada masalah dia punya, oke? Okay, plak tidak mengeluarkan api dan pastu RPM dia uh, lampau rendah, Oke okay, ini adalah video Video punya ini Dia tidak boleh Adjust kah? Dia akan Adjust automatic Sebab dia Sudah masuk ke Bagian elektronik okay, Dia macam otomatis lah Dia otomatis adjust Dia berpandukan Kepada ICU yang Yang ada Oke okay, ECU akan setting Bacaan dia semua eh okay, Baru dia akan keluarkan Timing yang secukupnya lah sistem elektronik oke okay. okay, masalah sebenarnya dia punya oke okay. plak salah satu plak nomor tiga ini tidak mengeluarkan api dan owner ini sudah tukar banyak ha? Huh? dia tukar plak dia tukar oke okay, kabel plak dan juga dia tukar dia punya bagian coil oke okay, koil coil lepas itu dia tukar dia punya map sensor dan juga ada tukar, dia punya crank sensor, crank sensor, dan juga dia punya throttle body, ada tukar. Oke, okay, belting semua ada tukar. Oke, okay, baik. Pas dia ada tukar, isiu. Oke, okay, ECU ada dekat dalam sini ya. ECU ada berapa biji ya? Ada tiga biji. So, kalau melibatkan isi ini memang kos dia besar Okey, saya dapat Oke, okay, saya dapat macam ni Dan dia nak ni lah uh, Repair dengan saya Dan sesudah saya juga repair Dan ini adalah uh, Bukan daripada saya Isi ini bukan daripada saya Okey, dia tukar pun dia tidak sama kot Uh, ini tiga tiga sama kot lah, yang yang ori dia. So ada uh, datang kereta ini semput semput lah. Ya. Dia tidak dapat uh, tekan minyak semua tidak boleh dan cuma pasang yang lama dia, yang lama dia punya kot 06 06 54 ya, silap. So ini ECU yang dia beli ini tidak berapa cun. Tapi dia video ah, video dan ini 0655 yang ori dia yang asal kereta ni 0654 okey saya pasang itu terus semua dalam keadaan baiklah ya okay, semua dalam keadaan baik dan lambang enjin pun dia hati dia ada di meter lepas saya pasang ICU yang lama tuh katanya isu lama ada rusak isinya ada dekat tepi sini kita buka nih ya kita buka tuh dan baru kita nampak ICU di bagian bawah sini ya. bagian bawah dalam sini ICU dia Tukwira oke Jadi itu masalah dia, dia punya isu ada masalah. Lepas tukar isu udah sudah jadi bagus lah akhirnya mengeluarkan api salah satu tidak mengeluarkan api, plakku ada kaitan dengan isu rosak. Salah satu api tidak mengeluarkan api ada kaitan dengan isu rosak. Jadi, teman-teman jangan luas sana. Dan jadi macam owner ini dah terlalu banyak dia tukar tapi tidak jadi jadi dia punya ataupun tidak bagus tapi masalah tidak dapat lah maksud saya okay. Okay, right. so itu perkongsian saya pada hari ini uh, semoga memberi manfaat lah oke okay, baik nampak timing pun jadi 800 sebelum ini dia drop pergi dekat yang kosong tuh timing sebelah kiri Oke, okay, semoga memberi manfaat kepada semua yang ada di luar Sekian dan terima kasih.